Oke. Halo minasan, selamat pagi, siang, sore, malam, apa kabar? Minasan, ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa, o genki desu ka? Japanesia no Hari desu, yoroshiku onegaishimasu. Kenalkan, saya Hari dari Japanesia. Kali ini saya mau sampaikan mengenai acara sesi ngobrol dan presentasi Japanesia yang akan diadakan hari Minggu, tanggal 28 April nanti. 今回は今度の日曜日、4月28日に行う、ジャパネシアの交流会発表会について、説明したいと思います。Kali ini acaranya akan diadakan dari jam 4 sore waktu Indonesia atau jam 6 sore waktu Jepang ya. 今回は、日本時間、午後6時から、またはインドネシア時間午後4時から開催いたします。はい。Pertama, saya mau sampaikan mengenai nama di Zoom ya. まずはインドネシアの参加者の名前の形式について説明します。Untuk peserta dari Indonesia, setelah masuk sesi Zoom, mohon ubah namanya sesuai dengan format yang tertera di slide ini ya. Format ini akan mempermudah saya dan tim untuk atur alokasi peserta di breakout room. Untuk peserta biasa, tulis nomor grup, garis bawah, lalu nama minasang ya. Namanya yang mudah dibaca saja, nggak perlu nama lengkap. Terus, kalau mau sampaikan nama akun media sosialnya juga boleh. Minasang bisa tuliskan akun media sosial setelah nama. Contohnya seperti yang ada di slide ini. Lalu untuk moderator, mohon tambahkan huruf M, huruf besar, di bagian awal format nama seperti contoh yang ada di slide ini, minasang. 次に日本の参加者の名前についてです。日本の参加者の参加型はこのように4つに分かれています。オブサーバー、日本語のみ話す参加者、初心者の参加者、最後にインドネシア語が話せる参加者です。それぞれの参加者は名前の形式がありますのでご注意ください。オブサーバーの場合は名前の前に O という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。オブサーバーの方は基本的にカメラをオフにして、マイクもミュートにしていただきます。そして日本語のみ話す参加者は、名前の前に JP という文字を書いて、アンダーバー、そして名前です。次に初心者の参加者ですけれども、初心者の方は名前の前に小、ローマ字の小、SHO っていう文字を書いてから、アンダーバー、そして名前です。で、最後にインドネシア語が話せる参加者ですけれども、名前の前に BS という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。SNS のアカウントを共有したい方は、そのアカウント名を名前の後に書いてもいいです。Selanjutnya adalah alur kegiatan. Kurang lebih alurnya seperti yang ada di slide ini. Ada pembukaan, terus sesi presentasi, terus sesi diskusi di breakout room, terus ada sesi presentasi hasil diskusi, dan terakhir penutup. Di bagian penutup saya berharap ada peserta yang bisa cerita mengenai keikutsertaannya kali ini. Misalnya ya, awalnya ada perasaan seperti apa, setelah ikut gimana, dan lain-lain. 次に、交流会の流れです。流れはだいたいこんな感じですね。オープニングがあって、その後発表会があります。そしてグループディスカッションがあります。でその後ディスカッション結果が発表があって、で最後に参加者の皆さんにご感想をいただいてから終了となります。次は発表会です。発表をしたい方がいらしたらですね、ぜひ、声をおかけください。テーマは何でもいいです。日本語を使ってもいいですし、インドネシア語を使ってもいいですし、混ぜてもいいです。何でもいいです。日本に関するテーマであれば、インドネシア人参加者は興味があります。短めの発表で OK です。だいたい8分ぐらいで大丈夫です。ぜひチャレンジしてください。発表のご希望の方は Facebook に、メッセージをください。メールでも構いません。お待ちしております。
Selanjutnya adalah sesi presentasi. Kalau ada yang mau presentasi, silakan bisa menghubungi saya. Temanya bebas, silakan apa saja. Mau pakai bahasa Jepang boleh, mau pakai bahasa Indonesia juga boleh, mau campur-campur juga boleh, apa aja boleh. Asalkan temanya berkaitan dengan Indonesia, pasti menarik untuk peserta dari Jepang. Presentasinya pendek aja, nggak apa-apa, sekitar 8 menit, udah cukup. Ayo, minasan coba ya. Kalau mau coba presentasi, silakan hubungi saya aja. Selanjutnya adalah penjelasan mengenai sesi ngobrolnya. Nanti peserta akan dibagi ke beberapa breakout room, lalu nanti di setiap breakout room akan ada moderatornya. Moderator dan peserta bisa ngobrol pakai bahasa Jepang atau bahasa Indonesia. Karena peserta kegiatan ini adalah orang Indonesia yang belajar bahasa Jepang dan orang Jepang yang belajar bahasa Indonesia. 次に、交流会についてです。この時ですね、参加者の皆さんはいくつかのブレイクアウトルームに分けます。そして、各グループにモデレーターがいます。モデレーターと参加者はインドネシア語または日本語でコミュニケーションを取ることができます。なぜかと言いますと、このイベントに参加するのは、日本語を勉強しているインドネシア人とインドネシア語を勉強している日本人だからです。次にグループディスカッションの時の話題ですけれども、今回も、6つ用意しました。まずですね、簡単な自己紹介をお願いします。そこから始めますね。その後ですね、住んでいる町はどこですか、どんな町ですかという話題です。そして、どうして日本語またはインドネシア語を勉強していますかという話題です。そして、日本語、インドネシア語の難しいところは何なのかという話です。次に、日本、インドネシアの何が好きですかという話題です。で、最後に、日本人、インドネシア人はどんな人だと思いますかという、話題です。はい。Lalu berikut ini adalah tema pembicaraan di saat diskusi kelompok. Ya, kami sudah siapkan 6 tema, yaitu yang pertama, tolong perkenalkan diri minasan secara singkat aja ya. Terus coba ceritain minasan tinggal di kota apa, kotanya seperti apa gitu. Terus kenapa kalian belajar bahasa Jepang atau belajar bahasa Indonesia? Terus yang selanjutnya, apa bagian yang susah dari bahasa Jepang atau bahasa Indonesia? Terus apa yang kalian suka dari Jepang atau Indonesia? Dan yang terakhir, menurut kalian orang Jepang atau orang Indonesia itu kayak gimana sih? Gitu minasan. Oke. Walaupun tadi ada banyak tema pembicaraan, tapi tema tadi tidak harus dibicarakan secara urut. Silakan bisa bicara dari tema yang diminati dulu. Diingatkan sekali lagi, boleh pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang. Bebas aja. Kalau ada yang nggak bisa ikutan ngobrol, coba ajak ngobrol ya. Terus kalau mau ngobrol di luar topik juga oke banget. 先ほどたくさんの話題を話しましたけれども、ディスカッションのテーマは順番通りにやる必要はありません。はい。興味のあるテーマから話してもいいです。また繰り返しになりますけれども、使う言葉はインドネシア語または日本語でも構いません。ご自由にどうぞ。そして会話についていけない人がいたらですね、ぜひ話を話を振ってみてください。別のテーマで話しても、別のテーマで話したいときは、どうぞご自由に話してください。次に、交流会の後にですね、ディスカッション結果発表があります。グループディスカッションの時に、このセッションに発表してくれる参加者を決めてください。発表の内容はディスカッションの内容の簡単なまとめです。インドネシア語または日本語でも OK です。時間があまりないので簡単なまとめでいいです。Selanjutnya adalah sesi presentasi hasil diskusi. Silakan putuskan siapa yang akan presentasi di bagian ini waktu minasang diskusi kelompok di breakout room ya. Isi presentasinya adalah rangkuman sederhana dari diskusi. Bisa pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang. Sederhana aja nggak apa-apa. Karena waktunya juga nggak banyak. 発表の仕方として、まず自己紹介をします。そして、グループのメンバーを紹介します。その後、
ディスカッションの結果を発表します。内容は例えば、日本とインドネシアの小学校の違いは、こことこことここです。そして日本とインドネシアのテレビ番組の違いは、こういうところとこういうところです。という感じで簡単に発表していただければと思います。Urutan presentasinya adalah pertama perkenalan diri dulu, terus kenalkan nama anggota timnya. Lalu silakan presentasi hasil diskusi. Untuk isi presentasinya yang mudah aja, yang gampang. Misalnya perbedaan sekolah dasar di Jepang dan Indonesia adalah A, B, dan C. Terus perbedaan acara TV di Jepang dan Indonesia adalah di bagian ini dan di bagian itu. Gitu aja minasan, ya. Oke, baik itu saja penjelasan mengenai kegiatan kali ini. Kalau ada yang belum jelas, silakan hubungi saya. Kegiatan ini diharapkan jadi kesempatan para peserta untuk saling belajar dan bisa buat network. Kami akan senang sekali kalau setelah kegiatan ini ada peserta yang berteman atau sampai ketemu ya. Bicara dalam bahasa asing itu memang susah karena perlu banyak pengetahuan. Jadi kalau belum bisa banyak bicara nggak apa-apa. Ya. Yang penting sudah bisa ikut acara ini aja udah oke. Tetap semangat minasan. はい、説明は以上ですけれども、不明な点がありましたらご連絡ください。このイベントで参加者の皆さんは一緒に勉強したり、ネットワークを作ったりすることができることを期待しております。この後ですね、友達になったり、実際に会ったりできたらもう最高ですね。また外国語で話すっていうのはいろいろな知識が必要ですので、今回はまだそんなに喋れないな、話せないなという気持ちがあったら全然大丈夫です。気にしなくていいです。このイベントに参加するだけでも素晴らしいと思いますので、ぜひ一緒に頑張りましょう。